Ne namna iyo wangalizi watukufu wa Aisha Libo za Komori ngasi pvanu harumwa wo mdji wa Mbeni. Ye hawa kayitsi nyangu ha ukaya le jeshi libandaya. Le jeshi libandaya kwatsu laiya wandru wapasulana matso ha matso. Ima ngwendao na upveha ze rafali zahao na bali. Usababisha le budzukali lende na undjia ngamonao. E namna ikao ndo le tengo la hima pvanu Abu Twahi. Alimuhimu, zinu la zila komiseri Isaka Himidi yafanya, inde la ntsheya ye hantsiza wakazi wa Mbeni. Nda yeno wandru kao ndo walio dingoni mwahe. Enge hunu e namna ikao nde hawa idjihundra opvanu ngamwisiyo namna ikao le putu lahisa larindjia ho matsoni. Le putu lihisa lindjia ndru ho matsoni. Kapvatsi mba tabu ngamwishao ze nkowa. Enge hunu ngamdjo risamihi, ha ukaya nde namna ikao ndo rifanyao ze ndrongoo zinu. Ima wabandaya, wabandaya, le jeshi wabandaya. Sha kwatsu laiya, kwatsu laiya, kwatsu laiya, wandru wapvisana, wapvisana ne mashababi. Enge hunu watukufu ndishiliyao. Rimba nukaya ye hawa ngiyo ketsi nyangu. Ye hawa ketsi nyangu, ha ukaya wabandaya kwatsu subuti wandjia harumwa ezi tsoyo mbali na mbali. Alimuhimu, undo mkatadi peka odo Isaka Himidi ya ubelia wa Mbeni, hahisa haonesa ya ukaya sibuzi, hawapishia mkatadi pe, yenge hunu wakazi watukufu ni wamba nukaya zinu ndizo komiseri Isaka Himidi yafanya. Directeur de cabinet wa ministre de finance, ngatso subuti rizambe ya ukaya, hahisa haripishia omkatadi pe wahahe. Alimuhimu makati yanu watukufu ikao ngamdungao, rangamiya hele budzukali. Rangamiya hele budzukali. Rangamiya hele budzukali pvanu. Ngamdjo risamihi ha ukaya ketsi nyangu. Kayitsi nyangu e namna ikao nde ze habari zafanyishiha. O wandru wararu ikao nde walo ajali mwa mdji unu. Na wabaki mwandani hawo, au wabaki omdjini. Banda si aundao, e namna ikao nde washababi wambao. Yenge e namna ikao nde hawa idjihundra opvanu. Ye hawa kayitsi nyangu. Ye hawa kayitsi nyangu ha ukaya le budzukali, le budzukali lipvehwa. Le budzukali ngalipvehwao. Na hunu ngammonao e namna ikao ndo shababi wahenda na udjipanga. E namna ikao ndo shababi wahenda na udjipanga. Enge hunu kapvatsi tabu, kapvatsi tabu. Zinu nde zatsahwa, enge wandru wa Mbeni walio Moroni. Na wabaki Moroni watsidje Mbeni. Na wabaki Moroni watsidje Mbeni. Na wabaki Moroni watsidje Mbeni. Ha ukaya inde la ntsheya waka rahantsiza. Enge na wabaki ngarombe ukaya. Ngasi pvanu su shababi. Ngasi pvanu. Ha ukaya ze ndrongoo kazitsi nyangu. أحب الوطن من الإيمان. Izo ndizo zirumishihao e makati yanu. Ya ukaya leo wandru wamba ngwasifu mtrume. Ike leo le jeshi la mataifa yakapvehwa, lidja lisifu mtrume pvanu, yapvo wandru wahisi ukaya ze ndrongoo yo kazitsi nyangu. Ze ndrongoo yo kazitsi nyangu e makati yanu. Engeye watukufu, ngarimbushiriyaoni wakati yo makhairi. Wananyasi ikao ndo mlio manga, na mkaye ha umakinifu. Na mkaye ha umakinifu, ni wandru ikao ndo mlio manga. Na mkaye ha umakinifu, ha ukaya ye hawa kayitsi nyangu. Ye hawa kayitsi nyangu harumwa mdji wa Mbeni. Rimwambiani ukaya, ze ndrongoo yo kazitsi nyangu. Ze ndrongoo yo kazitsi nyangu. E namna ikao nde hawa idjihundra opvanu. Ramanuka ngasi pvanu, wawo hapvapvo. Wadjitole ha msinadi wa shababi. Wadjitole ha msinadi wa shababi. Ili waone. Jalamba, mnasani matsi, wenda ponye ntsi, ndo Paris. Ena nyumba sirikali lomo mtitiban. Gari tawo. Ena nyumba. Kausa hunu. Mama, kausa hunu. Ena nyumba sirikali lomo mtitiban. Wacha namba zambi msafu. Ye hawa kayitsi nyangu ye makati yanu. Ushababi wahisa wangamiya ye matso. Ha ukaya le budzukali kalitsi djangu. Le budzukali kalitsi djangu. Ha ukaya e namna ikao ndo wabaki. Rimwamba nukaya ye hawa kayitsi nyangu, mahala nikao ndo ridjihundra opvanu. Ye hawa, Ye hawa kayitsi nyangu pvanu. Ngamwonao le jeshi la matwaifa. Le jeshi la matwaifa. Ngamwonao. Ngamwonao, wala ndo ladhimu wadjo hifadhwi. Imma sawa nurwan.